Лъэпкъ орэдӏо къэшъокӏо купэу Нэфыр Тыркуем къикӏыжьыгъ, кӏэлэцӏыкӏухэр ӏэкӏыбым къызытыгъэхэ мэфипшӏым къыкӏоцӏ игъэкӏотыгъэ концертитф къатыгъ, къалэу Яловэ Кавказ культурэм ифестивалэу щыкӏуагъэми хэлэжьагъ. Лъэпкъ къашъом изехьэкӏо ныбжьыкӏэхэм ягъусагъ сиӏофшӏэгъухэу Тӏэшъу Светланэрэ Яхъулӏэ Мадинэрэ. Гъэмаф, зыгъэпсэфыгъо лъэхъан, Нэф идэкӏыгъо концертхэр. Мы гущыӏэхэр зэпымчынхэу илъэс пчъагъэхэм якъызэкӏэлъыкӏорэ нэшан. Тэхъутэмыкъое районым щызэхэщэгъэ кӏэлэцӏыкӏу купыр гъэ къэс хэхэс адыгэхэм адэжь еблагъэ. Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо Совет Хасэ идепутатэу Кӏэрмыт Мухьдин адыгэ лъэпкъым изыкӏыныгъэ фэӏорышӏэнэу зэхищэгъэ ансамблэм пшъэрылъ шъхьаӏэу фигъэуцугъ. Хэкум ыкӏи ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащыпсэурэ адыгэхэм язэпхыныгъэ гъогу темыкӏэу купыр къырэкӏо. Фэлъэкӏэу нахьи бэрэ къакӏохэу, тыкӏохэу, купыр мыфэдэ зэхэтэу нахьи зэрэшӏэщтых, нахьи нэӏуасэ зэфэхъущтых, нахьи шӏу зэрэлъэгъущтых. Джы зэрэмылъэгъоу зэпэщыжьэ зыхъукӏэ, гум пэщыжьэр нэм пэщыжьэ мэхъу. Нэм пэблагъэр гум пэблагъэ нахь мэхъу, нахь илъэгъумэ иӏясэ мэхъу. Нэфыр зэблэгъэгъэ Тыркуем яплӏэнэрэу кӏогъагъэ. Мызыгъэгум мэфипшӏэу ащ къыщигъэкӏуагъэм къалэу Яловэ епхыгъэ адыгэ къуаджэхэм Адыгеим илӏыкӏохэр яхьакӏагъ. Нахьыкӏи нахьыжъи зэхэтэу нэбгырэ тӏокӏитӏурэ тфырэ купым хахьэщтыгъэ. Бэ къэтлъэгъурэр, тынэхэр лъэшэу тыгъурыгъум фэдэу зытэплъахьы лъэшэу, джа фэдиз инагъоу тымышӏэрэ хэгъэгу къызихьэкӏэ зыплъахьынба, лъэшэу зысэплъахьы. Слъэгъу шӏоигъу зэужы. Ти Кавказ къупшъхьэ тыщыӏ пшӏошъ нахь пшӏошъы джа фэдэу къупшъхьэ закӏэу. Джа фэдэ чӏыпӏэхэр къыхахыгъэх, ахэр Дэхэ дэдэу щысых. Яловэ районым зэкӏэмкӏи адыгэ къоджих хахьэ. Нэфым иигъэкӏотыгъэ къэгъэлъэгъонхэр ахэмэ ащыкӏуагъэх, ащ нэмыкӏэу Кавказ культурэм ифестиваль кӏэлэцӏыкӏу купыр хэлэжьагъ. Лъэпкъ зэфэшъхьафэу Кавказым щыпсэухэрэм якультурэ ибаиныгъэ къызщагъэлъэгъорэ фестивалыр Яловэ илъэсипшӏ хъугъэу щызэхащэ. Мыгъэрэм Темыр Осетием, Ингушетием, Грузием, Дагъыстан ыкӏи Адыгеим ялӏыкӏохэр хэлэжьагъэх. Джащ фэдэу Тыркуем щыпсэурэ кавказ лъэпкъхэм язэхахьэ икъэгъэлъэгъонхэр программэм къыдыхэлъытэгъагъэх. Зэкӏэмкӏи орэдыӏо ыкӏи къэшъокӏо нэбгырэ шъиплӏ фэдиз лъэпкъ культурэм имэфэкӏ хэлэжьагъ. Гъэкӏэрэкӏагъэхэу лъэпкъ шъуашэхэр ащыгъхэу, пщынэ макъэр ахэӏукӏэу, быракъхэр агъэбыбатэзэ фестивалым хэлажьэхэрэр Яловэ иурам шъхьаӏэхэм къарыкӏуагъэх. Илъэс къэс мы фестивалыр мы къалэм щызэхащэшъ, мыщ фэдэ зекӏоныр къэлэдэсхэр анахь зажэхэрэ ӏофтхьабзэу щыт. Зекӏон къэгъэлъэгъоныр фестивалыр къыззэӏуахыгъэ мафэм щыкӏуагъ. Мэкъэгъэӏоу купым ышӏыщтыгъэм къэлэдэсхэр жъугъэу пчыхьэзэхахьэм къырищэлӏагъэх. Яловэ изэӏухыгъэ гупчэ анахь ин концерт шъхьаӏэр щыкӏуагъ. Фестивалыр мэфитфэ кӏуагъэ, орэдыӏо ыкӏи къэшъокӏо купэу хэлэжьагъэхэм мафэ къэс концертхэр къалэм ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къыщатыгъ. Нэфым икъешӏэгъухэм къыхэщэу ӏэгутео макъэр къакӏэлъыкӏощтыгъэ. Яловэ ыкӏи ащ пэгъунэгъоу щыт адыгэ къуаджэхэм ащыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм зы пчыхьэзэхахьэ благъэкӏыгъэп. Ахэм ягуфэбэныгъэ адыгэ культурэр зыгъэлъэгъуагъэ кӏэлэцӏыкӏу купым ыкӏи орэдыӏо ныбжьыкӏэу Мышъэ Азидэ зэхашӏагъ, егугъухэзэ яӏэпӏэсэныгъэ шъуашэу агъэлъэгъуагъ. Тӏэшъу Светлан, Яхъулӏэ Мадин, Къэбархэр.